Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv hmo no zaj no mus kuv yuav muab piav me ntsis rau peb ib tsoom tub tsoom ntxhais txog ntawm txoj kev thov koob thov hmoov. Txoj kev thov koob thov hmoov no kuj ntseeg los ntawm tej lab tus neeg thiab tus nws nyiam thiab xwb mog, tsis yog hais rau nej ces yuav kom nej txhua tus nyiam, txhua tus mloog. Leej twg ho nyiam ho mloog ho kawm los kawm, khaws ua kev kawm xwb es hais li no rau nej tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus na mog. Zaj no yog kev thov koob thov hmoov thiab nyob li ntawm tus neeg muaj thiab tus neeg pluag. Yog li tau muaj ob tug me phooj ywg zoo zoo li, nkawd yeej nyob koom zej koom zos thiab yog phooj yog ywg. Ib tug tshwm sim rau tsev neeg muaj, ib tug tshwm sim rau tsev neeg txom nyem. Ob tug no puav leej yog ob tug me phooj ywg uas yog ob tug ntxhais na. Yog li ntawd tus txom nyem ces nws yeej tsis tsab muaj, tiam sis tus muaj mas nws ua qhov twg nws yeej saib tsis taus tus txom nyem. Vim li cas tau hais li ntawd? Txog ib cim paj tsiab peb caug los nws hnav tsoos hnav tsho, hnav tej ntaub zoo zoo, tej ris tsho tshiab tshiab rau tej khau zoo zoo. Ho tus txom nyem ces nws tsuas hnav li teb li chaw xwb vim yus yeej tsis muaj nyiaj. Mas yog li ntawd tus phooj ywg uas muaj no nws yeej hais tias, ua neej nyob lub ntiaj teb ib zaug yuav kom tsim nyog, yuav tsum hnav tsoos hnav tsho kom zoo li peb me. Mus qhov twg los liam nyiaj liam kub laim pes txias thiab tsoos tsho mas ci npuaj xwb, es yus thiaj yog ib tug neeg uas muaj nuj nqes nyob rau lub ntiaj teb no. Ho yog zoo li nej xwb mas tsis tsim nyog ua neej li, lam hnav xwb npog kom nqaij txhob tawm xwb. Pheej hais lus thuam li no. Ces cas pes lawm nkawd kuj yog phooj ywg thiab ces tus txom nyem los nws kuj ua ib siab ua rau ntawd. Ho tsis tas li ntawd, muaj kev thov koob thov hmoov. Nej yeej paub tias thov koob thov hmoov ces muaj li cas ib yam li muaj ib tug laus neeg, ib tug neeg tsim txiaj, nws tau tag sim neej, es luag yuav hais nws cov lus nyiaj lus kub ces yog koj nyiam ces yog tej txheeb tej ze tej neej tej tsa koj yuav tau mus pe mus hawm mus thov, los yog pe tsiab ces koj yuav tau mus pe no na. Mas yog li thaum lawv ua li no es nkawd mus hawm mus pe mus thov koob thov hmoov mas tus me ntxhais nplua nuj ces nws yeej nqa tsheej choj nyiaj los yog tej niag txoj saw kub, los yog hais tias tej niag ntiv nplhaib kub, tej txoj saw tes kub rau qhov luag muaj ne, coj mus ces ua koob ua hmoov mus ua plig nyiaj plig kub tiag tiag. Ho tus tsis muaj ces tej zaum nws tsuas muab li caum puav nyuag, kis puav nyuag coj mus ua hais tias kom yus muaj rau ntawd xwb. Thaum luag hais tag luag muab los los yus khaws qhov ntawd coj los ua koob ua hmoov xwb. Ces nws kuj hais rau tus ntxhais txom nyem ntawd thiab tej neeg hais tias, ub, tso ua koob ua hmoov es nej tso tsawg tas npaum nej lam tau, yuav tsum tso kom ntau li kuv no, coj mus khaws thiaj li ho yim tso ntau, yim khwv ces yim tau ntau las, tso me me li ko xwb ces tsis tas tso li las. Ces nws pheej hais lus saib tsis taus li no. Ho tej mus khub ho mus ua liaj ua teb ua ke, los yog ntim mov mus nce ncig toj roob hauv pes, mas tus muaj mas nws yeej ntim nqaij qaib nqaij npua nqaij nyuj nqaij twm, ntim mov nplaum mov txua, ntim dej qab zib ntim dej dawb. Ho tus me phooj ywg txom nyem, nws tus me phooj ywg txom nyem ces tej zaum heev kawg tsuas ntim tau ib nyuag daim nqaij npua, ib qho nyuag mov, poom puas nyuag dej xwb. Coj mus mas nws mas noj mas nws qhuas qab qhuas tsau hais tias yuav tuaj ib zaug es npaj tsawg npaum nej xwb, npaj tuaj dab tsi? tsum npaj li peb no, npaj li peb no mas noj tsis tshaib haus tsis nqhis thiaj tsim nyog tuaj ncig toj roob hauv pes los yog tuaj ua liaj ua teb, noj su tag thiaj muaj dag muaj zog yuav mus ua liaj ua teb ho. Yog noj li nej xwb ces yeej tsis muaj dag muaj zog. Nws yog ib tug neeg saib tsis taus, tab sis tus me txom nyem ces nws yeej tsis hais lus dab tsi rau. Thiab tus me ntxhais nplua nuj no no mas nws yeej nrog tsis tau leej twg ua phooj ywg li, rau qhov lub zej lub zos ntawm ntawd ces nws hais lus tsis saib ces luag tej tub tej ntxhais los luag yeej hais tias nej tsis yeem nrog tus no na, niag no niag khav khav theeb li. Lawv yeej muaj tiag los mas, yog muab lawv piv, lawv lub neej piv rau peb lub ces txawv teb npaum ntuj thiab av, tiam sis mas ua neej nyob tawm tsaus tsis pom peb dag deb, xij peem cia nws ua nws, kav liam yus rau rau siab mas mam los ua. Ces thaum no lawv los ua lub neej na, ces tus me phooj ywg txom nyem nws los, ces nws kuj yeej paub hais tias nws tus phooj ywg uas nplua nuj no saib tsis taus nws ces nws los, nws kuj ua ib siab los mus. Ces los mus ua neej ib ncua ntawd ces nkawd nyias mus yuav nyias txiv, nyias mus ua nyias neej. Ces yog li ntawd nyias kuj mus nyob nyias ib qho lawm. Ua cas xyoo ntawd sib peem sib peem ces tus me txom nyem ntawd nws cov me nyiaj koob nyiaj hmoov nws khaws cia, nws tsis siv. Nws khwv tau mas noj, khwv tsis tau los nws yeej tsis rho, rho los me me xwb yuav tsis tau dab tsi no na. Ces yog li ntawd nws mus yuav nws tus txij tus nkawm ua cas cuag li cia li muaj hmoo. Me tub me nyuam los nkawd muaj, tu tsiaj tu txhu los vam. Ces thaum tu tau tsiaj tau txhu vam lawm, ces nkawd kuj coj tej tsiaj tej txhu ntawd coj mus muag. Thaum coj mus muag lawm tau nyiaj tau txiaj lub teb lub chaws pauv los mus, nkawd kuj mam li ua tau lag tau luam, nqus tau lauj kaub tais diav, nyuag hlaws, nyuag khawm plaub hau, tej yam nyuag me me no coj los. Ces nkawd tsim li no tuaj ces caiv cas khwv li nkawd lub neej ib hnub zoo zus, ib hnub zoo zus. Ho tus me ntxhais nplua nuj ces nws mus yuav txiv lawm ces nws mus ces nws yeej xav lawm hais tias nws muaj li ntawd ces noj los yuav tsis tshaib haus tsis nqhis, siv npaum cas los ntshe yuav siv tsis tag no na. Ces nws hais lus los nws hais lus saib tsis taus tej zej zog. Ces lub teb lub chaw tag ib leeg khiav ib qho los ces khiav khiav ces niag ntxhais nplua nuj ntawd lawv cia li khiav tau los poob rau lub zos nws tus phooj ywg uas txom nyem ntawd no lauj. Ces ob thaum los nyob rov los txog ntawd mam los saib nkawd lub neej mam rov los paub, ua cas yus li qaib npua tsis muaj, nyuj twm tsis muaj, kiab khw yus tsis muaj, tab sis yus tus me phooj ywg no tsiaj txhu los lawv muaj, kiab khw los lawv muaj, me tub me nyuam los lawv muaj. Lawv kuj tsis qhia hais tias lawv muaj ntau npaum li cas, tab sis mas luag yeej nyob xwm teb xwm chaw, nyob xwm zej xwm zos no lauj. Ces khib nws thiab lauj. Ces thaum ntawd mas nws nim no khav nws txoj kev muaj nyiaj mas khav tiag tiag li lauj. Muaj noj muaj haus tej ua zaub ua mov noj mas nws rau zaub rau mov noj mas daum kiag ib choo mov rau mas rau tais rau diav rau mas tsaws kiag ib lub fam tawb coj los txawb kiag saum rooj mas tso nyiaj choj nrov npli npleev rau saud. Cov neeg noj tag mas nws mam ntsaig mus cia. Qhov ntawd yog qhov nws qhia nws tus kheej thiab sawv daws paub hais tias nws muaj nyiaj npaum li ntawd los nws tus phooj tus ywg yeej tsis qhia li. Ces thaum no na muaj ib zaug ces thaum nws txiav txim siab rov los ua neeg zoo thiab hais lus saib tau, Ces neeg tawg teb tawg chaw ces tub sab tub nyiag coob coob li lauj. Ces los mus ces tub sab tub nyiag ua li ntawd ces koj hais dhau kuv kuv hais dhau koj na. Hmo ntawd ces nws tus txiv txawm tsis nyob lawm muaj chaw tawm rooj. Ces nws nyob hauv tsev xwb ces ib ntsis cia li tuaj plaub tug tub sab ces nqa phom tuaj ces tuaj muab nws pav muab nws khi ces kom qhia seb nyiaj nyob qhov twg saw nyob qhov twg ua ntawd ces nws tsis qhia ces lawv muab nws ntaus lauj. Ces ua ua ces nws thov ces lawv mus tshawb qab txag qab txees khawb qhov ub qhov no ces lawv muab nws tej saw nyiaj saw kub uas tej qhov uas yog tso ze thiab tso ntiav ces lawv yeej muab tshawb tas tau tag lawm tiam sis muaj tej qhov nws kuj muab faus av cia rau uas lwm qhov chaw tsis yog nyob hauv vaj hauv tsev hauv ces lawv kuj muab tsis tau thiab. Ces lawv ua li ntawd tag ces cov tub sab no txawm khwv tau ib lub tswv yim hais tias peb yuav tsum muab Cab coj mus tso rau ib qho mas yog hais tias thaum twg nws tus txiv los es yog xav kom nws tus poj niam no muaj txoj sia mas yuav tsum nqa nyiaj nqa txiaj tuaj tso rau qhov no mas peb mam tso los mas peb nqa tau cov nyiaj no mus lawm mas peb mam tso nws poj niam los xwb, tsis qhia hais tias ntes mus tso qhov twg li no nawb. Ces lawv txawm xav li ntawd ces lawv txawm muab tus poj niam no khoo ces tus poj niam no tias, Ub, yog nej ua li no mas tsis tau, nej twb yuav cab kuv mus li no mas ib ces nej yeej coj kuv mus tua, ob nej yuav coj kuv mus ua phem xwb mas. Xav thov nej, nej kuj txhob khi kuv, muab kuv tso las, nej twb muab kuv tej nyiaj lwg tas li ne. Ces cov tub sab ntawm ntawd ces txawm xav xav ces lawv txawm xav tias, Niag poj niam xwb ces nyaj tsis ua cas, tso los tsis ua cas, peb mam muab khoo xwb. Ces lawv txawm muab khoo los mus ces taug cov kev ntawd los mus. Ces thaum los mus ces lawv txawm los mus rau sab zos tim uas nws tus phooj ywg uas txom nyem ntawd nyob no na. Ces los txog tim ib lub vaj tsawb tim tid ces nws xav hais tias yog tsis khiav es pheej mus li ntawd ces ib, tub sab yuav coj nws mus ua dev ua npua, ob, lawv yuav muab nws tua pov tseg. Ces tsaus tsaus ntuj ces txog qhov ntawd ces zoo dhia lauj no ces nws cia li dhia ntawd rau hauv lawv lub vaj tsawb ces nws quaj tim quaj qw tim qw ces kom pab kom pab no ces cov niag tub sab ntawd tsaus ntuj lawm ces yuav tua phom los ntshe tsam zej zog hnov thiab zej zog yeej muaj phom thiab ne lub caij ntawd. Ho yuav mus caum kom mus ntes kom tau nws los nws qw li ntawd ces nws yeej tsis ntshai tuag ces ib ntsis ces ntshe lawv tuaj ces lawv yuav pom cov tub sab no ntsej muag ces yuav tsis dim thiab ces kav liam khiav lauj. Ces niag tub sab cia li khiav ces nws qw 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 tim vaj tsawb ces ua ua li ntawd ces lub nyuag vaj tsawb ntawd kuj ho nyob tsis deb ntawm nws tus phooj ywg txom txom nyem ntawd lub tsev. Ces nws tus phooj ywg txom txom nyem ntawd thiaj li, Tsam no leej twg qw ua ne? Ces hais rau tus txiv ces thiaj mam li taws teeb mam li tuaj mus, cas yog nws tus phooj ywg nplua nuj ntawd. Ces thiaj coj mus ces thiaj mam coj mus da dej ces thiaj mam mus nrhiav khaub ncaws rau hloov ces thiaj mam mus nrhiav zaub nrhiav mov rau noj ces mam mus pw ntawm nws tus phooj ywg txom nyem ntawd. Ces yog li ntawd pw ib hmos tag kis kaj ntug, ces nws thiaj mam li sawv ces nws thiaj hais rau nws tus phooj ywg txom nyem tias, Ob, nruab hnub lawm tab sis mas kuv los kuj tsis tau luag thiab ces yog koj kam ces koj kuj xa kuv mus rau tim vaj tim tsev saib kuv tus txiv los li cas. Ces yog li ntawd nws tus phooj ywg txom nyem ntawd thiaj li tias, Mus los mus, ces thiaj coj nws. Ces cas taug kev tuaj mus cas nkawd tham hais lus luag ntxhi tsis sib cav sib ceg li yav tas los. Ua rau tej neeg nruab zej nruab zog cia li xav hais tias ob tug no thaum ub nkawd yeej yog phooj ywg thiab mas tab sis mas nkawd mas yeej tsis sib haum li thiab cas zaum no ho tsis pom nws coj saw kub, tsis pom nws coj hlua tes kub, tsis pom nws coj khwv ntsej kub li lawm, thiab nws ho hnav khaub ncaws tha mab das ib yam li niag txom nyem no li lawm. Ces lawv yeej tsis paub li ces hnub no ces thiaj coj nws los txog tsev ces Ib chim tus txiv los ces nws thiaj mam hais rau tus txiv. Ces tus txiv kuj tias, Yawg, tej nyiaj txiag ces yog ua li ko ces tag lawm, tiam sis hnub no hais rau koj na, koj tseg ncua koj txoj me kev uas pheej qhia hais tias koj niam muaj nyiaj npaum ub npaum no, es mus ua dab tsi los koj niam yuav muab sau rau luag los qhia rau luag pej kuv ob cag tias koj muaj npaum ub npaum no. Muaj npaum cas los cia rau hauv yus lub siab kom yus ob niam txiv yus paub xwb los pov, es koj yuav coj los mus tso li ub li no. Txawm yog zoo no ces luag tus yuav khwv khuj yus ces luag nrhiav lub caij lub nyoog zoo no ces yus yeej tsis dim li. Ces niag txiv muab hais li ntawd tas ces suav txij hnub ntawd los tus me phooj ywg Tsab Muaj no los cia li txom nyem kiag thiab, thiaj ua rau nws xav lawm hais tias tus neeg pluag pluag txom txom nyem tsis muaj nyiaj muaj txiaj los luag tias muaj lub dag lub zog. Thaum kawg yog yus tus me phooj ywg uas txom txom nyem no thiaj cawm yus txoj sia, pab yus txoj sia. Hmo ntawd yus thiaj muaj chaw pw thiab thiaj tau mov noj. Kaj ntug tag kis nws thiaj xa yus rov los vaj los tsev, thiaj li los muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no dua ib zaug. Ces yog li ntawd suav txij hnub ntawd ces nws txoj kev yuav sau nyiaj sau txiaj, es yuav muab qhia rau lub zej lub zos tias yus mas niam muaj txiag nplua nuj, niam muaj npaum ub npaum no ntag, yog ua li no mas tau nyiaj npaum li no ntag, ua li no tau nyiaj npaum li no. Mas yog li ntawd nws thiaj tso tseg ntawd thiab nws thiaj li qhau hauv rov qab los mus poog nws tus me phooj ywg. Tab sis thaum pib ces yus yog tus muaj, thaum yuav xaus no ces yus tus me phooj ywg txom txom nyem ho yog tus muaj. Mas nkawd zaj dab neeg thiaj los xaus rau qhov no, thiaj muab tham ua lus paj paws rau nej tsoom tub tsoom ntxhais tias kev thov koob thov hmoov tsis cas pees tias nej yuav muaj ib pob ib peev coj mus tso ua koob ua hmoov. Ib ob dollar xwb los yeej yog koob yog hmoov, yim me yim zoo. Yog ntau thaum koj txom nyem ces koj yuav tias muab qhov no siv lwm hnub kuv mam khwv, es muab ib qho los txhawm rau koj muab siv lawm ces lawm ntsiag to tsis los li. Mas qhov no qhia rau nej hais tias nyob ntawm yus tus kheej yus ntseeg thiab yus ua raws li yus qhov yus muaj xwb, yus tsis yog yuav khav mus ua twv lwm leej lwm tus. Tej yam no yog tej yam yus ua tsis nyob. Dhau li ntawd lawm qhia rau nej ib tsoom tub tsoom ntxhais tias txoj kev khwv noj khwv haus, koj khwv raws koj kuv khwv raws kuv, khwv tau ntau tau me los yog yus li. Tsis tsim nyog es koj yuav muab nyiaj coj los w npaum ub npaum no tias yus muaj npaum ub npaum no, tsam ho muaj tus neeg Nplog hais tias phub laib xu tais, tus neeg phem lawm mas yeem tuag mus li li os, es lawv tuaj khuj tuaj cib tuaj pub yus. Yus tej nyiaj tej txiaj no cia li poob tag mus rau ua luag tug, ntes tsis tau, yus tseem mag ntaus qees, yus tseem mag tua qees. Tej yam no yog tej yam uas yus tsis pov hwm yus txoj sia. Mas hais ncaj rau nej na, tej kev kawm no ces kuj nyob ntawm tej tug neeg, tej tug nyiam los kuj nim no mloog es khaws ua kev kawm ceev faj yus tus kheej. Ho tus tsis nyiam los nyias yeej ua tau ywj siab ywj ntsws raws li nyias lub siab nyias txoj kev ntshaw mog. Es tsuas hais li no rau nej ib tsoom mloog xwb, zaj no tsuas yog kev kawm me ntsis ntawm kev thov koob thov hmoov thiab tus neeg muaj saib tsis taus tus neeg pluag. Tiam sis thaum kawg txoj kev muaj txoj sia nyob yog tus neeg pluag cawm tau tus neeg muaj. Yog zoo li no, ces zaj no kuv muab hais nim no los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua, noj qab nyob zoo.